Namhla esiNdebeleni sethu sika grade 4 ngizathanda ukuba ke sixoxe, sixoxisane ngolimi. Ulimi esilusebenzisayo siyathi thina asisebenziseni uhlelo. Uhlelo yindlela isiNdebele ebhale ngayo. Nsuku zonke sikhuluma amabala esiwathatha kuhlelo olwesiNdebele. Namuhla sizafunda njengoba ngiyatsho nje ukuthi silungiselela ukubhala imihloliso yethu. Sizakwenza sibuyele emuva kancane esithi yi-revision. Sithanda ukuthi sikhangele ngokunciphisa isinciphiso. Siyezwanana? Isihloko sethu sanamuhla ngesithi isinciphiso. Nanti ibala esiyalisebenzisa namuhla isinciphiso. Ngithemba sonke siyalibona. Kuyini isinciphiso? Kuyini ukunciphisa? Ukunciphisa yikwenza ulutho olukhulu lube luncinyane. Ukwenza into eningi ibe nlutshwana, ikakhulu lezi zinto ezithelwayo ezinjengamanzi, ezinjengempuphu, kuba kulutshwana, okukhulu kube kuncinyane. Yikho esithi siyanciphisa, yiso isinciphiso esikhuluma ngaso. Siyezwisisana? Yiso isinciphiso esanamuhla. Sinciphisa njani amabala anjani? Isibonelo, nxa silendlu, indlu enkulu, nxa sifuna ibe ncinyane siyakuthi indlwana, siyakuthi indlu enkulu. Encinyane sesisithi indlwana. Lokhuyana kuyini? Ah, ngokuyindlwana kuvela kubala indlu. Indlu inkulu nansiya kalakatha yendlu, indlu. Kodwa nxa siyinciphisa indlwana, sizananzelela ukuthi ekunciphiseni kwethu silabowana wana emabaleni amanengi. Bisisithi ngizathanda ukunika nje izibonelo ezinlutshwana, ngemva kwazo lizanika ezenu, bese ndinika-ke umsebenzi. Singananzelela asithi ibala leli eliphezulu leli, imikhumbi iminengi kodwa ngemkhulu. Imikhumbi imnengi imkhulu. Nxa sinciphisa ibala leli, asikhangeleni elokucina leli, umbi, ngizadwebela mbi, imikhumbi, umbi. Nxa sesinciphisa ibala elithi imikhumbi, umbi uyantshintsha, sesisithi imikhu. Wothi ngibhale. Ngenye ipen, ngoba sesifuna kube kuncinyane, sesisithi imikhu umbi uyatshintsha abe ngu nja nja, imikhunjana. Sikunanzelele lokhu. Amanengi amabala la asekucineni ayantshintsha. Imikhumbi, imikhunjana, setshintshile umbi sengunja. Ngokuyimikhunjana kuncinyane, kuncinyane, sesikunciphisile. Sibe lalele lithi inqola inkulu, kodwa nxa sesiyinciphisa ula uyatshintsha ula uyatshintsha abe ngudla, inqodlana, inqodlana, ula usetshintshile. Izikhathi eziningi amabala esiwanciphisayo leliyana elisekucineni liyatshintsha. Kwesinye isikhathi kuba ngudla, kwesinye isikhathi kuba ngunya, kwesinye isikhathi kuba nguwa. Siyakhangela ulimi lwethu, yikho sithe ulimi uhlelo lwesiNdebele, ukuthi leli ibala kambe lifanele yini. Amanye njalo aphonga ukuthi na amanzi, amanzana. Right, unmute, unmuteni, sesixoxa ke khathesi, sesixoxa, unmute. Ye, sesizwile ke Bethel, unmute. Right, khathesi sengifuna linginike awenu amabala. Nika ibala lakho unciphise. Yebo Bethel. Umumbu, umunjana. Phinda futhi sizwe ukusinciphiso. Umumbu, umunjana. Ekucineni utheni kunjala phana? Uthe Umunjana. Ye, kuhle kakhulu. Umunja, ayikho asengathi njwa. Umunjana kuncane, ngosokungumunjana ngokuncane, ulwana omunye ubungomkhulu. Brave, asizwe lakho ulinciphise. Imali, imadlana. Yes, very good. Uli, imali kuba ngudla. Very good. Ashanti. Umfana, umfanyana. Yes, una uba ngunya. Aha, Boitumelo, asizwe lakho. Amanzi, amanzana. Tanaka. Tanaka. Tanaka sinika. Umumbu, umunjana. Silizwile lo mumbu, silizwile Tanaka, cabange lakho. Uriel. Imota, imotwana. Ayikhona imotwana Uriel. Qondisa kuhle. Imota. Imonjana. Imota ta. Ungathi twa. Imota, imotana. Angithi sokunye kuyimota, imotana. Very good. Nicholas. Indlu, indlu, indlwana. Indlwana, ye, yilo siqale ngalo Nicholas. Cabanga elinye lakho, lelo yimi engilileyo. Cabanga elakho. Yebo Thawana. Ah, uBoitumelo kakasitsheli. Boitumelo usitshelile. Inja indlwane. Asitsho abantwana. Hayi. Lapha sinazi Yebo mbalisi. Asikhulumi Yebo, ma'am. ngabantwana. Nxa suthe inja, usunciphisa yona inja. Hayi khona umntanayo. Hayi. Asitsho Yebo, mbalisi. kuncinyane, sithi nciphisa. Ukunciphisa ikwenza kube Yebo mbalisi. olakho. Inja, asiqondiseni inja, siyathini? Injana. Ye. Asiye emdlwaneni, hayi. Inja, injana. Nicholas, sinike elinye lakho. Nicholas. Amanzi, amanzi. Asizwanga Nicholas. Njana. Eh? Amanzi, amanzana. Yes, very good. Amanzi okungamanzana. Sokukulutshwana. Sesikunciphisile. uZambezi ngumfula omkhulu olamanzi. Kodwa nxa lawana amanzi sesiwakhile sesenkomitshini sokungamanzana. Brave. Yebo mbalisi. Iphetshana. Ye, iphepha likhulu. Nxa sukudabulile, upha setshintsha bengutsha. Iphetshana. Yebo Thanaka. Imbiza, imbizana. Yes. Very good. Bethel. Isigubhu isigujana. Uyezwa ke ubhu. Siyezwa laphana. Ubhu isigubhu. Sephenduka ubhu abe ngubani? Ujana. Abe nguja. Very good. Isigujana. Kuncinyane. Uriel. Umangoye, umangowana. Umangoya ya. Umangoyana. Yebo Thawana. Impuphu imputshana. Yeah. Uphu yaba ngutsha. Impuphu imputshana. Awu siyakwazi ukunciphisa. Boyithumele sinike yakho elokugcina lakho. Igabha. Igabhanyana. Ya. Unyana silalela sibananzelele unyana uyabe sithi yikweyisa akukuhle umuntu angathi unyana kodwa singathi igabha sithi mbani ongasiqondisela igabha? Yebo Thanaka. Igajana. Ye, igabha elikhulu igajana suthwele kuligajana lokhe kuligabha. Unyana hayi ususeyisa ngokuligajanyana hayi igajana lokhe kuligabha leliya. Angithi yebo Uriel. Ibhora, ibhorana. Asilalo vele esiNdebeleni ibala elithi bhora. Uriel u-R kasilaye esiNdebeleni. Asilaye. Yebo elinye. Ibhola, ibholwana. Ibhola. Ibhola, ibholana. Bholana. Ye, hayi siyabonga, siyabonga. Sesiwazwile amazwi anciphisayo. Ngizalinika awami amazwi anciphisayo. Ngizalinika ayisithi angitsho ayisithupha. Wena ufaka wakho amane kube angitsho emsebenzini ngizalithumela ayisithupha angu-6 wena ubusufaka wakho angekhoyo angu-4 kube yi-10 kube li-10. Bese ngilinika futhi ngizalinika eminye imitsho engizafuna ukuthi ugcwalise ezikhaleni ngebala eliqondileyo kulowo lalowo umutsho okuzakuthi lanxa la ukukhuluma uzwe kusiba lengqondo. Uhamba ngovava oludeshi nke. Yiliphi ibala elimele lifakwe lapha? Uhamba ngovava oludeshi nke olunjani, Ashanti? Olumhlophe nke. Olumhlophe nke. Uvava kuyini? Uvava songani? Uvava kuyini? Kutshoni, Brave? Brave. Ngapha uyadlala, ngapha ukhangele ngapha. Kuyini uvava? Mbani ongasitshela uvava kuyini? Uhamba ngovava olumhlophe nke. Kuyini uvava? Ubona ngani kuyini uvava? Uvava. Kuyini uvava? Nicholas, kuyini uvava? Umama kaNicholas uhamba ngovava oluhlophe nke. Uhamba ngovava. Ubona ngani kuyini uvava? Boitumelo, kuyini uvava? Yebo, Bethel. Imota. Imota. Uvava enhle emhlophe nke. Uvava imota. Yeah, very good. Isitimela besihwatsha intuthu edeshi 2. Tanaka. Tanaka. Yes, ma'am. Uriel. Umbali. Uriel. Elimnyama chu. Yeah. Emnyama chu. Kumbe isitimela besihwatsha intuthu emnyama chu. Kulungile-ke, isifundo zethu zanamhla ziphelela lapha. Lingakhohlwa ukunciphisa, ngizalinika wami amabala ayisithupha, faka wakho 4. Bali. Bese kusithi imitsho eminye ngizalinika, uzaqedisa ngamabala ozawacabanga, kodwa kumele ahambelane, njengoba amanye uhamba ngovava olumhlophe nke, faka olumhlophe. Isitimela sihwatsha intuthu emnyama chu, safaka emnyama, kwahambelana. Yikho-ke kusasa sizalalela ama-video, sibhale imisebenzi. Libonile abaningi imisebenzi yenu, ngimakile abaningi, angitsho? Yebo. Ye, eminye yayisalele emuva, ngangingayinanzelelanga, ngimakile yonke. Abalokhu belobuzima bokuthumela imisebenzi, bakhona abanye abangakaze bake bathumele imisebenzi. Brave, ububuza ukuthi wenzeni, kodwa ukhona omunye umsebenzi wawuthumela. Ngithumeleke ukuthi lilandele lokhu lalokhu ku-group. Nxa ulobuzima, buyela ku-group, uyevula lapho ku-classroom yakho, uye lapho kulomsebenzi khona, kuzakutshengisa kade kuhanjwa kudwetshelwa ngokubomvu ukuthi wena uzabona okunje, kuprese khonophuya, kuyakulandela kuhle kuhle kuhle. Ungabona lokhu siba lobuzima, buza futhi, faka umbuzo ku-group, ungabuzi mina, bazakuncedisa oThawana, oBoitumelo, oBethel, bakhona abakwaziyo. Ubatshele ukuthi ake lingisize, yilo olunye usizo lwe-group lapha, ngisengikulokhu, ngenze njani? Bathathele lezithombe. Hayi khona ukube lokhe lithumela into ezingelamsebenzi. Hayi, izinto engizifuna ku-group yizo zonezo. Lapha ngincedisanini bangani, ngifuna ukuthumela umsebenzi lapha, sokungehlula lapha, sekunje. Lokho yikho engikufunayo, sincedisana nenini, angitsho phela? Yebo, mbalisi. Agriculture, lwesibili content, lwesithathu isiNdebele, olwesine isikhiwa, olwesihlanu amatamatisi. Siyawazi amatamatisi? Olwesihlanu. Matamatisi. Yiwaphi amatamatisi? Umbani owaziyo? Esiyakubhala ngolwesihlanu. Yebo, Brave? Iye, mathematics, mathematics. Okwamanje sebemelele o-grade 3. Bye. Mbalisi, Yebo. ngihambe ku-group chat ukubona i-email. Hayi, wena hamba ku-email yakho, antshi ulayo i-email. Antshi yakho ulayo vele uyi-create-ile. Hamba ku-email uye-accepta i-invite. Ungayi ku-group chat. Anti wena you created your email, mina ondithumele yona. Hamba kiyo and accept i-invite, uzahle ungene uthumele umsebenzi wakho. Yebo. Alright, Mbalisi. Bye. Bye. Kuthiwa nguGeorge Floyd owabulalwa ngumpholisa. Right, lokho akuqondananga lesifundo sethu. La sikhuluma ngezinto eziqondane lezifundo zethu. Bye.